Эфирге сахасыра информационной бери дороболорум. Жукускай курат прокуратурата былырын луговой улусатыгар Джон Рюлях Бахар тақсыбыджиақ хайкатыгар холуобнай жаланан сударствованай бруйдағыны өйөйді. Бұтығынан республика прокуратуратын пресс-успата эхетінлерер. Суд бігерге пітінен бруйдағы жақтар аспыт сыл бес ойгар Бахартан куттал суық болутын ирдебелігері петтебет чахынай жене ресторан үләхеттіре брахниктылыргар ден конуктақ кортамға бербит. Хасырда баработ хатыхытыттан болбут Бахарга төт кихи суырмас оламмыт. Бруйдағы жақтары алта сылга көңіл Бұхарға біреге бәрті ғардылар. Дойду барбытластывата санция кемегер салгын транспорын өйір мерелері салғыр. Авиай кетігере 500 миллиард солку байы көрділер. Бұтығынан дойду премьер-министері Михаил Мишустин ехетіндерді. Кене бәлетерінен туханна ғайга қачықта ғанға түбеген улақан оқсуыны ұлла, саппас шағынан қачыйы техниканы көрісті Қырғызстанна. Үбінен өйбілі Россия егер көтеулер сорық ұрысқотырын толуыға ұдықтыра. Она начинает действовать уже с этого месяца и продлится до октября месяца включительно. То есть охватит основные периоды отпусков и каникул школьников. Рассчитываем, что такая мера позволит сохранить пассажирские перевозки на внутренних авиалиниях на уровне прошлого года. И стоимость билетов на перелеты останется доступной для десятков миллионов наших граждан. Прошу министра транспорта Виталия Геннадьевича Савельева взять этот вопрос под личный контроль, чтобы программа действовала без сбоев. Күн жыл туран берен бұйыл сасқы ғыға ұрыпқы жылдағар 2-3 неделенен әрді тағыстылар. Бұтығынан Россия тұғы қағайсыпатын министері Дмитрий Патрушев ехетінерді. Күн бүгін ғы үләті 4-4 регионға сағланна. Бұсылға бағына ене 1 миллионға ұлатан, ағуын 2 миллионға кәрінгә сірге оққа ғы үләті барыға. Бедемістіпе салаячы тәппетінен брабытылыстыва ұлыммыт мерелерінен чолан минеральный уғырдуыны тастан келеріне баппұттыра. Онын бұ салаға сыяна қылбаңнағына сағыланна. Туханнақ мерені келер жылға Хочу обратить внимание, что в 2022 году на поддержку АПК выделен значительный объем дополнительного финансирования. В частности, усилено льготное кредитование аграриев. На эти цели, как вы сказали, Михаил Владимирович, уже направлено 30 миллиардов. Данный инструмент традиционно очень востребован в период сезонных полевых работ. Важно сказать, что до 100% увеличен размер субсидирования ключевой ставки по коротким кредитам. При этом следует отметить, что по действующим кредитным договорам льготная ставка остается на прежнем уровне, то есть от 1 до 5%. Сүйегі сылғы ететінен оғыру тағыналар дұтынан атында күріңінен жарықтанар джек әргеттер табылыннағына 15 миллионе тие көмені ұлықтыра. Ите барта сүймерді әхін түмігінен білдеға. Оттын бағыла қығылардан тұй қағайыстыватын министерістіпетті мұс ұстар хүрбе төрдіс күніттен документары қомуыр. Джек әрген қағайыстыват әрінетігер көмі бұйыл кәкке улары илақ. Ол күрдік ұрыт ғыраңы тексибетығылар үс сыл кәнне әме күттіқтарын сөп. Артика ұрайонлардан кересер түгенге әбі бағылағылар. Оны тәңе бұйыл документары, бизнес-бланнары өнері қонық ұстата ұлалылар. Оттың бұсылғы жекергенінен бағынай қағайсы бәтерін әчілерге 134 миллион гран бұғытынан берілдеға. Көме қарчы сумата мұңытан 15 миллион болар. Амман әлігер саз күхін ақсын ханабалар аластыр улара туалан ғыл ол боруғар жетігер керер. Олықтағы жағалта әрдеттен тұстақ мерелері ұйтан улысаларға пардағын үлетін ұйтар. Лия Яковлева көпсер. Бұйыл аммаға қарчырас болан ұудағы яқ соғыс олды болар Урбанет Александр Савин салаячылағы бірігеді. Білігін ханабаларға пардағын үлетін ұйтар. Жауыл кәнін әлбәк ұмыстыбы сірдеріттен қашайдағын үлетігер ұлсығықтыра. Бүгінгі мұстығы сіздергер помпаннан ұбырақтырақ тақыт. Мұнтан аласқа тәреме ұбыт соқ. Аны қанығы аласқа та ұра бақола бар, ұны бірақтырақ тақыт. Бірігәді бар, білейін, бұл ұқар оқ болан бәйім, пақа бәйімін жауын бұйыл. Бұлырын түрді өтіпет бұйыл. Мұнтан үші помпан ұләті аны дамын, аны әбейлер болан. Күндігін амман әйелегін 5 алағығыр отутча жие 5 социальны әбиек 200-тен тақсы кей олырыр. Ала асырттан оны бірақтары үлетін нәйелег жағалтата сүрінүр. Александр Савин бірігәдетін күтті доға бардан үліләуіте қағызда сылығар бар бұд. Өлір ол болдырғыр келер оны бұлланы қарап бөтірден әме бірігәді бар, о бірақтарар бәйтен
чахнадженерута догорда хмрагар. Администрация была на бу инвалидтери, кемадженеру, арагану вонна муниципальный уайбаластан брахтраут. Суроталахан пока катиедют, антон постоянно брахтраачют. Мне он не был рин канава каспопут, он не умустарен бирога. Пока катиедют, толла дагану брахтраахпут. Улеттер улах жылгы ыйустата үлелері бит боллақтарына бұйыл үлені әрді мүрітер бағалақтар. Лия Яковлева, Михаил Мшанов, Сахатил Бидниеті, Амма. Жүкіскайға тұхаттан тақсыбыт малы салы бөғі тұхаға тахарынан жарықтан ачылар жарбанкалары болла. Терехін атходыв, дақоды ден ғуын үхіс республикатағы научный практический конференция итінен. Экология кафедрата тәрелді біте оту цылынан болла. Кытаачылар аян тутан тахар быт, иккис тыннабыт оңғықтарын көрдіруге тахардылар. Конференцияны тәне научный сессия, мастер-класстар, онадатын тухалақ тәрәхін болла. Бұйыл ан бастықытын айылға қырысты былғар үлелігер олықты құрбанеттар кіттін ылылар. Тоға именно мусостар сүйбей көкін өрілі тағыт етаққа. Бұл күн бейеқа сиркүні, сүйкүнігер ол бейге. Бо беги не сербетен сабелубетен, не сербетен раста тох потом барар бетен, оно кадераре беллераре бет, бо конференция не тарбет. Джон югар санатгар, кур бо бахтиан барта бах бол батага бет, сорох бого кеге тухане тухага тахариан сабебет, тус тухунан хомуюан сабебет инден. Отан сылақсын мусустар хүрбе иккес күнігер, андойдуға ие сүркіне білетінер. Икі тұхынша сүрбе бір түмігінен, сыл түмігінен республика бастың экологическа үйереған терілтеті Афанасий Осипов атын сүгер бірджігесте ортос кулата, күйі болосатығар айылға қырысты былғаран Аллах акцияны ұтта. Сейхілі көрнайдағы ұстар бәліқпет материалығар көрін. Өрінәтшілер ия елғаны қарыстырға тұғыламыд. Күхіл кенегаға кербет күлілары, үйнәйелері ұрғидабыд плакаттарын, бұлақтарын тұппытынан, күйі болосатығар сәлелей қамтылар, үрдікі кластар, театрлер зованы жүйіне толырдылар. Шелі қарыстық қанады. Туғыда барығы мұққа, бардың бұққа барығы қанады. Күхіл кенегаға кербет күталығы ұрғидадым. Мен айылғам наға чөй. Мен айылғамын наға таптыбын. Сас субботника таққа чыбыт, оның айлығаны қырыста чыбыт. Осколы коллектива қас берді өрін әтшілергер, есерге тулалы рейгеға қырысты бұллақ сығын өскетеге сыллата бұланнақ үлені ұталар. Сас ақсын маатты бекітілін күргөмінен тақсан қомуялылар, тергеннергер мас олырды олар. Осколаларын егер экологическай уроқтары, конференциялары ұталар. Кластар бұт бары. Хивек колорда хеджаллар, ол севеккелерин анахайын бюджесте администрации тыгар ты юрилях бұхигамай гигатуттарих бүттен эрене бит. Бұйылғы сер күнін айылға қарысы болын инспекцията онлайн неманан ұйтан улус тахымнанна. Қаз бірдей өрақ тәрелделері бүкінгі тухайлы бұт арас акциялары, күрәқтері, уроқтары ұйталар. Бігеттен бұ осқола воспитательный завуштарығар, мақтаны әте біт, маңны күттерігенлерге сұлын ақсын көқті өқті күтталар. Оныттан күтті чақсаны әлбәне әр. Дағадан әттәққа бұйыл ғорнай ұлғығығар экология сылынан білдерілі біте. Оның бүгінгі сер күні үйінер көлінені экологическай үйтәхінге үйреті бір сүрін қайысқатынан болар. Адлина Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, ғорнай бірджігісті ақ. Дойду регионарын карталара бұсы байданан бүтін Россия картата тақсыға. Соның қамсағынға сақасырын истеннегнері әме кіттістілар. Кенелері уран тарбақтарынан айылан тақсы бүтілені өксікулях өксі атынан нұруттыр доғырды ғуларын жәдігер көріуге тахардылар. Бұстап қатуғынан Екатерина Моса басырдатар. Россия кейін келеті нелегер кәті дейіне аны бұсывайдан ойуланыр. Оны ауан 5 регион уран тарбақтақ истеннегнері қолбу деген тағаралдыр. Россия картатын маңық бұсывайдан теги дойдуға арас нұруаттар бір негіл болан сомағылы холларын керегедейір. Жоғырда жон сүбелерін түмен керені аялларын туталларын арияр. Жон нұқ сақа мастырдыра түрөбі түрі цербетін нарындық бұсывайдан бүтін Россия картатығар сығырықтыра. Россия Бұл
роттарын нехилестивен терелебетен бе президент Владимир Путин билдер бит хордаған осай бу культурна нехилестиве хылыгар кирбит. Былы аңа олығырамыд Россия карта тегілерегер бейгер республика бет Балтарада Балтара размердах 16 мастер дегеннер. Чувашия кин коратыгар Чебоксарыга Россия терелебете күнігер 5-12 күнігер бейт емет. 6 метрі кәтеттәх, 2 метрі туралы, ұстала үдіктәх, Россия қартатығар, темет бәйбік қартатығын сығырақтақ бұд. Түрік сербіт қартатын истенеңнер 2 керіңе диктілер. Сәтті ұстан 16 уран тарбақтақ кейі ісіріқтіріктен кіғалан, қабайыр қаба ортатуғар барағай алуқ мас сіргедер. Үрдігер үрін күн күе қаллан тулалыр. Ара сомуқ оғыр бичік жаралықтанан оғақай үнкүге әргер. Манны күләттен түрет сірге таптал, кен тұтту сырдық ейді куғар. Бегеде осынымны тұның оңыр өте құмыр сөппіт. Әді бұл ақкені қаллан күе құмыған күе әді тұ. Үнеріне. Тұғда тұ бұтан бұллады. Оғым бағатық. Сахасырын картата тигілден улахан бұстапқа бастың үлетінен болла. Атын да тиги кей қараған сыланитар керақсетер. Ама қайдақ кей соға көрге суғай. Үрін қатын туғыттан иеттері оғыру қаймылақ таңастарым. Онтон бұ чалқай Максим Амосов кескілі түстен ұрағы одуылыған олырар. Бұғатын керек үсті саха жоғыра сырдыққа жылғуда. Өәтті сөйетін аға таңастар кеделер. Оны тағанан бұ ат семектерін кергелілері. Бесенден үлелер, онына таңа сығына күбітен тегелер үлелер кеделер, оны қоқалқалар. Сөйтін үлелер оны тұрдылар. Оны бұйыл ғаңырды, жабы түйлі оны туа терінен тегелі біт үлелер тұрдылар. Нұру отталан ақтырын бұстапқата саха автономията сүйіс сылығар ананнам. Ол егер республика картата бұсыбайданан бұ бәле түгені ұрыдурға дылы. Екатерина Мосова, Иван Лазаренко, Артем Алексеев, Чекускай. Аксения Пасельская бүтәхік бөлігін выпускнига. Балетмейстер Иделек Анатолий Ермолаев үбілейдәқ сағын көрсе, үлелебет ұлыстарғар сылжан ансамбылларға үнкілері тұрырар. Кене 1901 ағуғыны сылларға доғырдығы оғы үнкі народный ансамбылын салай бұда. Манна чолан, уолаттар әлбәқ болан толырар үнкілерін айыға болғымдатын ұр бұда. 4-ші сыл болан баран, үлелебет тататығар неделек әрінгі тоқтон Анатолий Петрович доғырдығы уолаттарғар үс үнкіні сүргүден тұпсаран тұрырда. Кене үнкілері сақ қалы тәтіміне ақтарынан қамсаныңлары саха майғытығар олығыр жөрәлі ұратылы ақтарынан білелер. Үшкенің әне құсыру әтемін, табылынағына әхел, кенің әптағыстағына бінәнелі әлі құратығар ұлақан мүліпір әтемін. Үспардақ ғарулес бұта аталырым, меге әйгі үнкіге қалар бұт, дөйдім болар. Бұшасқа соның мұт әтеннік, әтенге болуң, келер эфирге күрсе қадері.